Ninh mv muangx waac daaih nyanc ga'naaiv. Maaih norm ga'naaiv jaamh naaiv nor se yaauc dingc lorqc, mbuo muoz-doic gengh. Maaih norm ga'naaiv nor, haaix nyungc yaac baac, haaix nyungc orv yaac baac, zienh orv hieh orv yaac baac, faanh meih zorqv daaih jaamh liuz, buov liuz nor, maeqv guaax daaih nor, zouv daaih nor, kuv dingc oc muoz-doic. Zoux nyanc zoux hopv naaiv nor, yie duqv mbuo bung muoz-doic hnangv nor, yie mv bung, mbuo mv bung nor, yie zuotc Janx-Lauv zoux nyanc. Yie zuotc Janx-Lauv zoux nyanc nyei jauv. Naaiv zungv mbuo jaamh ndongc naaiv baac, hitv daaih ninh guaix daaih zungv mv yangh naaiv maaih deix naaic. Jaamh ndongc naaiv daaih liuz nor, kuv aqv. Mbuo mangc yie jaamh ndongc naaiv, ndongc naaiv daaih liuz mbuo mangc gaax dangh yie aengx guaix daaih mbuo mangc gaax ndongc haaix nzueic oc. Mbuo muoz-doic, se jienh zoux nyanc nor gengh se kuv dingc lorqc. Da'hneiv gorngv maiv dauh daaih caux mbuo nyanc. Hnangv gengh zoux nyanc zoux hopv nyei jauv naaiv gengh mv zuqc nzauh yietc deix. Naaiv m'nqorngv ninh mangc gaax guaix, guaix daaih mangc gaax gorngv mv gaengh yangh nor, aengx jaamh. Nzueic haic oc. Muoz-doic, yie faix deix. Naaiv sung gaengh yangh benx oc nor. Guaix daaih jaamh, guaix daaih jaamh dangh. Naaiv dungx norm-norm aqv. Nanv hluqv zuqc i mun daaih mun zuangx oc. Oh my goodness. Shit. Ga'ndiev bung nor ok aqv, yangh aqv. Baengh fun naaiv gaengh yangh. Hmuangx doic, mingh zoux nongx gong naaiv horpc hnyouv haic aqv, yaac mv go fatv nyei, nduqc i biaa maaih hnangv. Taux duqv biaa maaih dorngc mv bei, mv hnangv zoux jiex Jackson wuov casino aqv oc. Zanc naaiv ninh nyei dorn dorh ninh bieqc mingh zoux jienv liuz zanc maaih dauh janx nor, janx ndiqv wuov dauh cuotv mingh liuz ninh bun ninh nyei schedule auv zoux. Nzueic duqv zoux biaa hnoi aqv. Yietc Monday mingh lorz Friday, wuonh janx mingh lorz wuonh suqv. Biaa hnoi, zoux gong biaa hnoi dingh wuonh sauz wuonh titv. Horpc hnyouv dingc aqv nzunc aac. Auv gorngv ninh a'hneiv haic, a'hneiv haic zoux taux retire, zoux maaih 64 hnyangx. Ninh buangv 6 ziouc maaih 7 hnyangx liuz nor, retire duqv. Retire daaih duqv nyanc duqv fai mv duqv mv bei loh, mv hiuv loh. Gorngv se 67 hnyangx hnangv lorqc. Gorngv yie maaih hnyangx hnangv loh, duqv 67 loh, baac haiz henv nyei oc. Haiz henv nyei. O, ndaangc ndaang naaiv oc, faauv yaac hoz. Norm dorngx benx oc faauv loh, ndaangc oc. Zorqv ziepc jaamh daaih, zorqv diuv daaih, zorqv lorz-mbie daaih. Gorngv hiuv buoz mun nyei. Ninh zoux gong naaic gorngv nzengc, ninh zoux gong naaic, Monday mingh lorz Friday, วันจันทร์ mingh lorz วันศุกร์. Liuz aeqv, duqv zoux 5 hnoi. Liuz ninh start naaic yaac mv nziouv, yaac mv aanx, yaac mv kouv, yaac mv zuqc sin nziouv, yaac mv zuqc sin nziouv, yaauc sutv aqv. Mv zeiz gorngv yaauc sutv lorqc, ziangh hoc nongx dingc aqv, gengh horpc hnyouv haic aqv. Norm-norm ziangh hoc ninh zoux naaiv janx heuc ninh start 10 โมง, 10 โมง mingh lorz 6 โมง. Nzuonx daaih biauv yaac mv hmuangx. พอดี mienh muoz-doic zoux nyanc zoux hopv, วันเสาร์ วันอาทิตย์. Jangx daaih dien deix. Duqv ninh jiuc, jiuc lorz nyanc naaiv. Jiuc lorz nyanc naaiv mv gaengh. Jiex ndui. Dungh nqorngv ninh mbuo nongc, dungh nyouv nyei gouv nongc, yie duqv norm, yie duqv jiex ndui. Yie nongc jiex ndui. Ok, mv nzunc mangc yie hliangv dungh nqorngv, dungh nyouv, yie naaiv guaih aqv. Biauv nza'hmien yaac mv nangc mbienc nor oc. Yie naaiv guaih mangc gaax. Aa yaa, ninh gorngv oix nyanc kuv, oix yiem longx. Daaih hnangv nor, oix jienh nyei, mv jienh nor daaih mv duqv nyanc kuv aqv. Mbuo mienh ceix zaangc naaiv, oix zuqc jienh, mv dungx lueic. Nor haaix nyungc yaac duqv jienh hnangv, diev duqv kouv oc. Oix zuqc diev duqv kouv nyei oc. Lueic oix zuqc diev duqv kouv, guai mv zuqc diev kouv, guai aac. Nzuih baengx gorngv hnangv, duqv nyanc aqv, duqv nyanc aqv. Mbuo mienh seix zaangc ndiev naaiv, ninh mbuo daaih gorngv, kuiv guai kuiv hngongx dorn joux waac naaic daaih zeiz haic aqv. Kuiv maaih kuiv jomc daaih zeiz haic aqv. Daaih gengh hnangv naaic nor, mbuo mienh aac, ninh daaih mv haih zoux ni. Mv maaih ninh daaih mv maaih ni, ninh daaih mv haih maaih aqv. Ziouc hnoi mbuo mv maaih ninh daaih mv maaih aqv. Yie mbuo i hmuangv dorng jienv jaax daaih naaiv naaic, yie mbuo yaac mv, domh mienh wuov zanc zornc duqv deix baav daaih, yie hiuv duqv yie diex maa maaih zinh nyaanh nyei lorqc, baac biaux taux gapv-jaax naaic janx zorqv yie mbuo nyei nzengc aqv. Biaux taux Janx-Taiv gapv-jaax naaic janx zorqv nzengc, daaih mv maaih. Yie maa bingx duqv cuotv nduqc diuh nyaanh daaih bun yie. Nqa'haav gorngv auv hnangv daaih, yiem yie dorng jienv jaax daaih liuz daaih, zoux banh zeic daaih yie mbuo ganh zoux aqv. Yie mbuo i hmuangv taux naaiv deic-bung daaih zoux banh zeic, zoux liangx zoux ndeic, zoux gengh nqou biouv hnangv. Gengh nqou biouv tengx yie mbuo maaih daaih kuic yiem kuic nyanc daaih. Jiex mingh diuh nyungc daaih mv haih maaih lorqc. Liuz aeqv, zoux janx nyei gong naaic mv haih butv zoih. Zoux liangx zoux ndeic naaic se mbuo maaic oix longc hnyouv yaac duqv maaih daaih. Gorngv mv zeiz zoux ndeic nor, norm biauv nor sung mv duqv yiem loh, maaiz mv ndutv norm biauv oc. Bangc se zoux ndeic daaih se duqv norm lomh mbiorqc ngamv jienv liuz. Nzunc aeqv, da'yietv laaix janx nimc nyei lotc-taaix mingh, yie daaih mv maaih daaih, gamh nziex mv maaiz aqv. Ba'laqc hungx haic nor maah, damv faix haic mienh naaiv. Damv faix sung yaac mv benx oc mbuo mienh naaiv. Muoz-doic aac, damv faix sung yaac mv benx. Damv hlo sung yaac gamh nziex yaac nziex haih daic. Yie mv hiuv mbuo mienh naaiv, daaih mv dungx, yaac mv dungx damv hlo sung, yaac mv dungx faix sung, horpc hnangv. Zoux horpc hnangv nor daaih kuh yiem aqv, cuotv seix daaih naaiv. Mv duqv auv nongc gorngv njiec mv duqv gamh nziex haic, mv duqv auv nongc. Duqv auv nongc jienv aengx gamh nziex nyungc. Mbuo muoz-doic aengx maaih nyungc gamh nziex. Gengh haih bieqc m'zing naaiv. Aengx maaih nyungc gamh nziex dingc aqv, nzauh aqv, aengx nzauh haaix nyungc. Nzauh gorngv gamh nziex nzauh aqv. Duqv auv nongc jienv liuz aengx nzauh haaix nyungc nyei. Duqv auv nongc jienv naaic, nzauh hnangv maaih fu'jueiv, nzauh mv haih maaih nyaanh, nzauh mv maaih nyaanh. Fu'jueiv caux nyaanh naaic, fih hnangv nyei fai mv beih fai mv fih mv beih, muoz-doic aac. Maaih nyaanh, maaih nyaanh maaih fu'jueiv nor yaac daaih gauh kuh yiem deix. Beiv gorngv maaih fu'jueiv maaih nyaanh nor yaac daaih gauh nzauh oc. Daaih ih hnamv daaih daaih zeiz aqv. Mv gorngv maaih fu'jueiv maaih nyaanh ninh yiem duqv mv zeiz oc. Haih daic nyei oc. Daaih zien-zien nor daaih i nyungc naaic zuqc maaih nzengc aqv oc. Oix zuqc maaih nzengc aqv. Fu'jueiv yaac zuqc maaih, nyaanh yaac zuqc maaih, se daaih haih benx mienh, haih yiem duqv jiex lungh ndiev. Mienh samv mangc duqv faaux mueic mbuo. Gorngv deix i gox yaac jueiv yaac maaih, nyaanh yaac maaih, se daaih kungx gorngv maaih fu'jueiv hnangv, se yiem mbuo deic-bung nor ngorc hnaangx daic hnangv yie mbuo naaiv maaih jueiv camv dauh daaih, aengx maaih maac daaih se wuov dauh mv gaengh buangv hnyangx duqv wuov dauh daaih. Naaic mbuo haaix nor haaix nor duqv nyanc duqv hopv mbuo deic-bung aqv. Daic ziangx aqv loh. Mbuo mienh naaiv gengh se benx zien. Wuov zanc zongc gaengh duqv dorng jaa yiem mbuo deic-bung aac, tengx die tengx maa mingh zaangh duqv deix baav wuom, dorh wuom bun ninh mbuo hopv. Haih zorqv duqv donx baav hnaangx lorqc, zorqv duqv donx baav hnaangx bun ninh mbuo nyanc nyei. Mingh haih lorz mbiaec la'haaix daaih, mingh wetv wetv mbiaec nzuonx daaih, Haiz maeqv mbiaec daaih zorqv maeqc wuonh ziangx, zorqv mbiaec wuonh ziangx bun jienv ninh mbuo nzuonx daaih nyanc ninh ganh zouv, tengx mbuo zouv, yie mv gaengh haih zouv. Wuov zanc tengx duqv die maa dongh naaic hnangv, mv gaengh duqv dorng jaa. Taux naaiv deic-bung daaih se daaih dorng jaa yiem sunx norm nyauv nongc auv daaih. Daaih mv gaengh duqv dorng jaa, taux naaiv daaih se daaih dorng jaa zoux banh zeic. Hnangv deix nor daaih mv maaih loh yie mbuo. Yie wuonv seix daaih nzengc nyei loh jopv nyei. Daaih kouv nyei lorqc mbuo mienh naaiv se zaangc ndiev naaiv nzauh nyei, nzauh nyei lorqc. Mv oix gorngv gorngv taux a'nyiemv nyei, doqc naanc ndortv naanc nyei ziangh hoc. Ong-zeiv, bun hnoi yie gorngv nzunc nyei wuov, taux sunx daaih, laaic maiv zinh nyaanh daaih, janx zorqv nzengc zinh nyaanh daaih liuz, mingh ganh hnoi naaiv sunx boc ndiangx, yiem mbeux daanc zuqc mingh. Ninh mbuo gorngv yie naaiv se ລູກແຕກຕອນ, ninh fiev nzung daaih gorngv yie ລູກແຕກຕອນ nor. Mbuo muoz-doic, yie sung yietc liuz yie mv gorngv buatc duqv nzunc yie suqv gorngv bun mbuo muangx. Ninh gorngv yie ລູກແຕກຕອນ nor, nzauh daaih la'gorngv mv duqv auv longc aqv nor. Baac se maengc nongx nyei, ong-daa maaih diev yaac mv nqemh mbuo, se haih lorz duqv dauh auv daaih longc jienv zoux mienh zoux seix yiem naaiv lungh ndiev, guaih yiem guaih nyanc guaih doh, se baac mv zuqc nzauh lorqc, mv zuqc kuonx hnyouv lorqc. Daaih maaih nyanc maaih hopv nyei lorqc. Naaiv mienh maaiz duqv biauv-faang biauv-zaengx aqv, daaih lomh mbiorqc, duqv nor lomh mbiorqc daaih mv zuqc mienh zunc mbuo daaih yiem duqv jiex, nyaanh yaac maaih longc, oix nyanc hnyouv daaih duqv nzengc, njien-youh nzengc, mv zuqc kuonx hnyouv. Mv zuqc nzauh. Jueiv yaac hlo nzengc aqv, mv zuqc naaiv, jueiv yaac hlo nzengc, mbuo yaac gox nzengc aqv. Maaih fu'jueiv nziouv daaih, zuov duqv jueiv hlo nzengc, mbuo daaih gox haic aqv. Hnangv naaic nor, mbuo mienh daaih gauh lungh ndiev tiuv daaih ziouc dingc doix aqv. Daaih haiz haih gorngv, gorngv taux mbuo jiem-zingh jauv nzauh zinh ndaangc. Gorngv taux zeiz mv haih nzengc. Maaih fu'jueiv daaih camv daaih naaiv yiem mbuo deic-bung ngorc hnaangx daic m'bei. Nyanc dungz nqorng, nyanc dungz nyiuv. Ga'naaiv nzueic yie ziemx jienv wuom lauh deix, nzueic yie guai daaih nor, duqv ndongc haaix nzueic loh, duqv ndongc haaix yaauc loh. Zorqv nor tov nzaaux, zorqv dungz nqorng. Kuv dingc lorqc, ih muonz muoz-doic yaac gengh gorngv nziaauc yaac gorngv zien lorqc, gengh gorngv lorqc, gengh kuv dingc lorqc. Nor dungz nqorng naaiv se duqv 4 donx, 6 donx. Hei, guaih ngoi yangh nyei, ziemx wuom liuz mau dingc aqv. Ih muonz maaih gong zoux, maaih hnaangx nyanc, njien-youh ndongc naaiv maiv seix zaangc. Mbuo lunx ziangh hoc, Mv butv zoih linz daaih mv haih butv zoih. Butv zoih hnangv haaix nor butv zoih, butv zieqv hnangv haaix nor se daaih butv zieqv. Yie siangx loh, mv nzamc nor loh. Dungx nzauh, nzauh maaih baengc aqv, mv dungx maaih baengc ninh mv nzauh aqv lorqc. Yie norm za'naaic. Yiem yie faaux zingh kamv sunx mingh, zuoqc daav nyaanh, maiv jiem daav, daav nyaanh hoqc daav nyaanh daaih, mingh maaiz louh maaiz ga'naaiv daaih hoqc daav nyaanh, dorh 100 ndorn 100 mbaatv mingh, tiuv haic sipv dang daaih, daav gau cunv nzengc aqv. Fungx daaih deic-bung maaiz duqv nyaanh daaih daav zoux mbuoqc nzaeng-zueiz, juix daaih deic-bung bun nyei dorc nyei wuov mbuo tengx maaic daaih. Juix nyaanh nzuonx mingh bun longc benx mienh nzengc ni, njien-youh ni yie mbuo se deix mbuo daaih naaic se maaih ninh ziex waanc nyaanh Janx-Taiv mbaatv naaic. Gengh se njien-youh dingc, mbuo mienh naaiv gengh jangx-jangx gorngv hngongx nyei baac se haih lorz haih longc nyei, mv ngorc maaih daaih nyanc maaih daaih hopv nyei. Yie mbuo mv cien mv zuqc nzauh. Hnamv mienh wuov, nyanc hnyouv yaac maaih, zoux hnyouv yaac zoux, maaih ziex nyaanh liuz nyei dorc mbuo daaih jiex mbu'ndongx nzaeng suei daaih juix buoz-limc zoux, buoz-limc zoux, juix daaih maaic, nor daaih maaic yietc diuh duqv 100, 100, daaih 10 diuh duqv 1 sin yaac daaih nzuonx mingh daaih nongx-nongx mv hingh nyei lorqc gengh. Butv zoih aqv, mienh gorngv butv zoih duqv naaic aqv. Yiem sunx butv zoih aqv, taux naaiv daaih la'kuqv yaac mv haih butv zoih ni. Hngongx haic aqv. Taux daaih naaic hngongx haic naaiv deic-bung aac. Yiem go yiem fatv, gorngv yiem haaix norm ziouc dingh, haaix norm guoqv yaac baac, mbuo mienh muoz mbuo doic Iu-Mienh dorn, gorngv zoux liangx zoux ndeic mienh, mangc haiz korv-lienh dingc aqv. Yaac mv haiz mienh muoz haaix dauh daaih gorngv orqc, buatc mbuo, mbuo Janx-Lauv deic-bung, Janx-Wietc^naam deic-bung, duqv mbiungc camv daaih, haaix dauh guetv waaic nzengc, yiem waaic nzengc, zoux hoic mbuo muoz-doic gorx-youz. Maiv hiuv aqv, naaiv lungh ndiev taux aqv daaih ninh mv gorngv haaix norm ziouc dingh aqv, benx yaac daaih benx aqv. Baac mv gunv baac yie yaac mv haiz gorngv maaih mienh haih daaih taux gorngv haih donation nyei jauv haih lorz taux yie nor, yie zungv bun deix nyaanh nzuonx mingh tengx meih mbuo orqc. Yaac mv haiz haaix dauh mienh muoz gorngv daaih mbuox haaix norm laangz ni, hnangv nor benx haaix nyungc ni, ndongc haaix ni hnangv nor wuov orqc. Mv haiz mienh muoz lorz gaax deix hnoi, haiz muoz-doic haaix dauh mienh muoz lorz taux gorngv tengx ninh huaav Janx-Wietc^naam mienh muoz fai Janx-Laauv mienh muoz yiem haaix nor, mbuox yie daaih tengx deix donation bun deix mbuo muoz-doic nongc. Mv maaih camv baac bun baav mbuo maaiz baengc baav wuom hopv, maaiz deix baav nzauv daaih nyanc orqc. Laengz zingh oc. Waac dauh gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv maaih hnyouv deix hnoi mbuo aengx buangh jiex mbuo yietc zungv muoz-doic ziex dauh. Mbuo hnamv yie, yie hnamv meih mbuo nyei. Mbuo gorngv hnamv gengh hnamv taux hnyouv caux nzuih baengx zuqc gorngv fih hnangv hnamv naaic. Mv zeiz gorngv hnyouv gorngv hnamv, mv zeiz baengc gorngv hnamv naaic, mv dungx zoux mbuo mienh naaiv. Seix zaangc yungh ndiev naaiv, o, jangx douz buov yiem mun daaih. Daaih hneiv gorngv nor haaix nyungc yaac daaih zuqc hnamv mangc mbuo muoz-doic gorx-youz fingx-soqv nziex weih ziux jienv, yie kuh yiem kuh nyanc nyei lorqc, njien-youh nyei. Mbuo yaac dauh dauh yaac bun mbuo njien-youh nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei. Bun zoux liangx zoux ndeic mienh yaac maaih nyanc yaac maaih hopv, zoux liangx zoux lingh zoux deic nyei mienh yaac mbiauh yaac longx, mbiauz bieqc lingh daaih, yaac mingh ndiev lingh zorqv mbiauz nyanc, njien-youh aqv, mv zuqc zoux nyungc oc. Waac dauh gorngv nzengc mbuo naaiv oc, mv haih gorngv nyungc bun mbuo muangx lo naaiv. Dingh nzuonx mingh paaix nyei. Dungz nqongv aqv, haqv dungz nyiuv haaix daaih, wuonx daaih i hmuangv daaih, njiec jienv m'zing nyanc aqv. Gengh kotv. Dungz nyiuv guaix ziangx, guaix nzengc zungv mv kuv. Guaix nzengc zungv mv kuv, ndongc naaiv daaih kuv oc. Nzuqc fai wuov haic, nzuqc hlo maiv doic guaix haih gaatv mbu'ndoqv nyei. Dungz hliangv beiv haih gaatv mbu'ndoqv nyei oc. Borng borng borng, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo tengx mangc tengx muangx oc.